Чир сарлас хрушлық пызык пулныне шуда ирзе кажал Рашида да чываш пижежен кунизіне халаза анлы уя вергелемень. Апла бөлінде масыл информация хайдерзенже тұрашаганзен, бір-бірне шиднюзенбе саламлама, тірлевзіне палыртма тюргилжен. Правительство жүрденже савыныштылар дұрра пашалық наградызіне тивишнезіне числариш. Хажат журнал телевидение бе радио дыдыменже ишлеген зенжен чылайышын эжі курынмас полинде, везем пурде пырделевбе тыржаще, куракан, итлеген, тада вулакан патне терес хыбар хавар чидересе. Халық шухышка молне ергелесінже де весен тебе бызык. Пирен пурныжа терлейінжен тишкерзе, пурныш кадарца, ширза, калаза бараганзе. Сире пайхи уявзем яжибе, ирцегайн уявзем яжибе, палахчундан жерере саламлаза, ырлықсы ылық тада пиде хастарын хавареже, пиде пахаллы терлейенле туза бума сунадып. Пугын несенчин чылайшы нумайшул шактыдымра ишлеші. Варма районенчи херле ялав хашат редакторин Эвелина Михайловын журналист пуласемич шкулда веренне чухнех чуралына. А шамыжы ялантандыш, тетте, самант хашатсене шырынза еліне. Шамрык везене казакланза вулана. Хали хойте вон билик шулензе пичете жинже дарышать. Уявравыл Чуваш республикин цифра адаланы вид министерствен хизеп грамотыне тивешре. Херле ялав хашат райшлеме мана кележет. Бирин коллектив тусла. Сагыр жиндан кынатрать пулзасында, ибир район жын, республика жын пулзыга иштыват бірдезе жұтладыр. Хажа страницы зенже ибир кашни жулак, терлерен, терлі проектсен бұрнышлад бір. Теслехрени гибенде ширым бірімі шулда ибир, как халхранда нумай келет, чем зерчи гизем, проектсен бұрнышларымыр, шинзем кушынже интернет вайлазарыны пулзасында, хажат пілдері жы пызыха баян хигунда. Калемастын ялан малда булма, вағытпа пердан утмалла. Иртне жул Чуваш журналистики бушланза кайнарамба шер вон билик шул житре. Шага хыбар хачат кунжулебе жихынна. Вал республика раканамар шер живрада чи асла каларым зінжен пери шутланать. Ана расщене терле кыдесенже ендерсем юратса вулаща. Хыбар жемьенже терле каларым. Марина Тумаланова кунзерен Чуваш херарыме хачат валли жирать. Кувал шемье издания. Вулакан зімбеде таджи жығыну дудаща. Пер самант азайлес келет, самахран берен. Пер вулаган бур, вал кемер облаченже бурнаганскер. Зоя Васильева ятла. Кашни жул вал перея иги жиру ярай. Тағырвун вижи жула житренде. Тақшан малдан Чуваш республикинже бурынна. Хыйынбе ялана хавгаланза палаштарать. Шагында бурнаган зейн. Кун жуле унжын пиде козыкла. Шавымба вал шыбақ Чуваш херарыме жерін заилет. Унашкал теслях тада бур. Владислав Николаев подшалых канажин республика хажадинже дарыжать. Унда депутат сенешкелне чудадаща, сакунзене анландараща. Аплабулинде официальный информация гына ширлахмаще журналистсем. Халық бұжарабе бұрны жагердені проектсемшін ден ширзады дымыр шулдалықтар шыбе. Пожал Чуваш республикин пушлығы пал ендештен жулдалы кетесі балап не күра. Вижем жул әшлене темына каллих малалла дазашын. Нумай болмазағы мускавра болдым. Онда биді нумайжын бадал болдым. Шаржын зембе, врачсем, артистсем, тәрлі сфера әшлеген зембе. Шам біге хал палырдат бір бидере гайза келме, Беларусине гайза келме, Хузана, Әпхәве, пәдім шами күзі құлазыне шидешін. Мәжсен пәдім жерде пал Чувашсем ешлі nəшлесі. Пызык чиза тивешнезен ешенче пирин эшчерсем де бульдиш. Чуваш патшалық телерадиокомпаниян директорыне Екатерина Канюкына, республикари херарымзен парлежевен, Виктор Степанов телеоператора патшалық дымин депутатин Анатолий Аксаковын тавгучизене парзачислариш. Чуваш ингыларым валли Диана Иванова, Виктор Степанов.